Nganggur umah kadi sing juari. Bén, bén, bén. Belum, belum, belum. Biasa. Sing. Beli dot lakar nganggur umah kadi sing juari. Biasa. Sing juari. Santai, Ge. Sing juari. Biasa, Bapak, gitu. Sing juari. Niki tersangka. Lawan dia nih. Kadang. Itu galak. Arak. Araké, araké. Sing ngamah, sing bisa. Adi sing bisa ngamah. Bisa nak utang aturan. Aturan kan? Bega, Banyalung penampilan menghibur masyarakat banyak. Dan kondisi ini ingatlah satu lawan satu. Maksudnya satu, satu. Bener, satu lawan satu. Enggak, dia akan ngerti satu-satu yang kan maksudnya. Satu, anu, satu, cangkir. Cangkir, kopi. Kopi. Oh, satu sloki. Hah? Satu sloki arah. Ya gitu. Cak. Uluk itu satu cangkir kopi, satu botol arak. Oh, enggak dong, Pak, ini. Nguang, nguang. Tumben, Dani, jangan dah. Hah? Udah kibat, ramane mati. Yang sing ratu pegawan, buset. Banyak yang menghibur. Masih masyarakat melekat dengan penampilan drama. Wes. Artinya pokoknya kalau narak, wajar. Lah, undang. Yang pemang, nah, ya. Waduh, di bebalangnya nak gumi tenget nih Karang Suci, dah tenget. Karang Suci? Lu orang-orang léan, ini. Sing lagi? Sing naon. Eh, sombong, cai. Gumi tenget. Gumi serius. Takut, Ci. Takut, mulih. Kang, sing takut. Bebalang, Petak, Siladan, Taman Bali, Kajana, Bebalang, Banjar Kawan, Blumbang. Luas. Masak dari napang tadi. Ijo nu neraka urang lé. Hah? Cai orang wih. Hah? Lu yén sekadu nak galak-galak seputaran dini nak léaké galak-galak. Harusnya pang bahasa halus harusnya. Bener. Petro, Petro, medalang ragané. Oh, asal medal, langsung pelinggihan. Maksudnya? Kan Petro, Petro, medalang ibané. Anak bodak tarang kon puri dan cara dia. Metakon kencang, iji daftarang gitu. Bener, iji daftarang. Gitu. Ah, ané ben loto nak ada. Ada lowongan sih. Oh. Yang cara ada BTN ada kosong ben sih. Kosong? Oh. Nyén tuh. Usah kawan. Nggih. Ngenah sih ngomong. Awak mara di telun dari jelema tuh ngenah. Mara ada kosong, tak ada kan itu. Belum tentu Anda bisa menentukan hidup saya jadi manusia. Keliru Anda sebagai Yang udah penonton drama. Oh, Sarudin. Di ujan ini man pesu. Selek sel ngajak. Terus, terus. Seduk, seduk. Di kono, Mas. Oke. Sombong. Bagaimana ini, siapa? Tuh, ada. Ampun, ampun. Pokoknya saya kerumun. Mesem. Oyong, oyong, oyong. Live lu, live, eh. Apa, Pak? Jet, jangan gitu. Ini live. Sing gitu maksudnya. Aduh. Dan naik terus. Pak Man, iki sana suling, Pak Man. Bang, betul. Eh, Pak Man, iki sana. Woi, woi, iki sana. Bang, Bang, tuh. Rasane, Pak. Pak, Pak, Jet. Pak, ke Pak. Ah, kerasan nih, Jet. Penontonnya mau kangen. Aduh, perginya cerewet. Lu mesti ngajeng. Sedot itu ya, Lunas. Siap, segera. Ah, tuh. Barengan jak nasi anget nih. Kan barengan jak nasi. Ampura. Mesti dingeh lur nih. Udah di samping ngoyong sini. Saking napi, Ibu? Oh, puri ya, sugra. Legal hijau, legal hijau. Di bom-bom sama yang mau. Weh, siap. Bom-bom. Iki jero. Masuk Jawa. Kondang sih. Waduh, tadi aku nasa apa dia? Oh, pas nih. Lambat, lambat. Wow. Tulis second iban mah gambar. Sudah deh. Coba sulingin lagi. Ada pun apa kamu lambat. Sok, sekarang wong. Pak, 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 pak. Sing, ya. Masih sing. Ada nang protes. Apa nih beli ujang mesti ngigel. Sengken mesti sing lomba. Sengken tuh nang ujang ngigel kalian sing. Sing ada ngigel nyen kurang ngelestariang seni dan budaya Bali nyen buat sini kan dia potong dia gitu. Tuh, darah bonang sabar. Kumen ngigel Pak Ade kan sama balik. Niki dua sabuane niki. Hujan yang balik. Masih telepon masalah tuh. Wih, ijo ben ngalih. Dados sasiki. Hari ageng, tuni dikit nak sing ada nyen. Bersiap-siap yang ini ada drama, tumben ada yang akan membalik. Nah, kan mikir, adi bisa rame, karena kalau ngesang nyep. Coba sing ada rasa-rasa sing mungkin dalam kebalik. Jadi nak mulai zaman gitu, dia ngalih penonton serba salah, serba kewah. Harusan yang ngigel bulan. Banjar Lod Labah, Tegel Prémbon, jak pat. Pakulanang mau musik lian, pecalang tuh kan. Sakit hati di Banyak ini kan ini bubuk syukur ya. Sampun rauh mangkin distri. Ini kan itu. Sing nawang kalangan oh kalau niki. Nggih. Terus, terus sira malih niki. Niki nak pang empatan jalan kula. Nggih, nggih. Niki samian saking puri. Ah, niki. Nggih, saking puri Suang-Suang. Oh, niki puri. Ya? Puri Suang-Suang. Waduh. Ya, ada nak lingsir sigo. Saking puri nggih niki puri ya. Terus mabuk. Kan wénten niat kenyarangin lagi. Ampura, sugra, sugra ya. Tuh, nggih ampura, ampura Ratu Dunia. Saking Dencarik nggih. Nggih. Ini buku terus ya. Bong biang. Wah, ada jak motor pasang kalina bondres. Betul, oke. Berarti. Seduk pasang. Wah, ini supporter. Paling begitu. Namanya Pak. Gaya. Oh. Ini gamelan khusus Puri Dencarik. Ini dia. Puri apa? Dencarik. Dencarik. Ini Puri Lod Pasar. Begitu? Tuh. Tuh gamelan. Nanti yang Pedro. Tumbiang ciplak, ciplak. Pas. Oh, berarti itu dramanya. Siap. Ya, penonton tepuk tangan. Kita kocak, Bung Biang. Kita kocak, Bung Biang. Bung Biang. Nanti yang Pedro. Penontonnya semua. Lagi, jangan yang masalah, ampura nggih, penonton sareng sami. Hah? Yang puniki ning ayah ring kedatuan. Nah, itulah. Enten karya puniki maligia. Nyak-nyakan asan penabuhe ngantakang anak tua painggalan bangku. Adi painggalan bangku tuh, waduh, magaman daripada kasih dengan besuk. Sing ya ada benar ngambar. Adi penabuh, meliang pergi nabuh, meliang penabuh. Pergina wajar meliang penabuh, penabuh dengan pergina menyatu. Tapi jangan penabuh kelewatan dengan penari. Masyarakat, anak nu demen nonton, nyingakin bagaimana penampilan seorang legend. Ya, kasih. Nyak munyi itu. Petruk, Petruk. Pesuang ibane. Ini ngudiang urine pesu. Ni ngene. Petruk. Jelema tua melajah penabuna. Oh, sing tadi. Ah, kalau bisa cang uli pidan nyuruh jenek engke cang ngurukang. Wis, dong ning. Uli megang, ada ngomong, papa, mama, mereka beri gedene, Petruk pesuang ibane. Benar tuh. Oh. Harusnya. Penabuh. Bangsat. Harusnya pang bahasa halus harusnya. Benar. Petruk, Petruk, medalang ragane. Oh, asal medal, langsung belinggihan. Maksudnya? Kan Petruk, Petruk, medalang ibane. Anak pun daftar angkon puri Dencarik. Metakon kencang, iji daftar gitu. Benar, iji daftar. Gitu. Ah, ada bin lo tuh nak ada. Ada lowongan sih. Oh. Yang cara di BTN ada kosong bin sih. Kosong? Oh. Nyén tuh. Sing tawang. Nggih. Ngenah sih ngomong. Awak mara di telun dadi jelema ngenah. Mara ada kosong, cang adakan itu. Belum tentu Anda bisa menentukan hidup saya jadi manusia. Keliru Anda sebagai Yang udah penonton drama. Bangsat. Pangerti itu kepoang, oh. Oh, ini udah penggemar. Bareng yang bos semua dong dong. Tumben, Dani, jangan dah. Hah? Udah kibat, dramane mati. Yang sing Ratu Begawan, Buset. Banyak yang menghibur. Masih masyarakat melekat dengan penampilan drama. Wes. Artinya pokoknya kalau narang, wajar. Lah, undang. Yang pemang, nah, ya. Waduh, di Bebalangé nak gumi tenget né Karang Suci nak tenget. Karang Suci? Lu orang-orang léang gini. Sing lagi? Sing naon. Eh, sombong, cai. Gumi tenget. Udah serius. Takut, Ci. Takut, mulih. Cang, sing takut. Bebalang, Petak, Siladan, Taman Bali, Kajana, Bebalang, Banjar Kawan, Blumbang. Luas. Masak tadi napang tadi. Ijo nu drama urang lé. Hah? Cai orang udah. Hah? Lu yén sekadu nak galak-galak seputaran dini nak léangé galak-galak nak apa? Yén mai sekan léangé sing ngeci ama cang ama. Menyén léangé ngamah kéné kulit keriput. Isi bedik malas sama. Cang mati lu mengapa? Cai mati. Mang. Apa kali léangé? Mang. Ya ada ada léang. Nah, iya. Nih, Pak Rebut ke léang. Iya, jangan ada bani léang. Hah? Jangan rebut, ya. Hah? Itu cang. Ngiring ratu. Ke ratu. Itu cang kami. Alih ke léang kamu. Kamu? Di Rajapati cang. Wis, paling. Ada nang, cang. Hah? Aduh, ngepung léang. Ngepung? Itu si Purin Dani. Nyén? Ngakarsana. So léak kamu, hah? Mau léak ikarsana amuan. Tak doa mah. Ini konyang, tanyang. Ya, yang ada di ini, ini nak tenget sajan, yang sing nama Sidra bebalang. Iya, iya. Pingit. Pingit. Mudah nggak bos sabukan gitu. Itu orang sabukan. Lu pura-pura. Ini sing itu sing paling undang léak, mai. Udah mesti jani, mai jani. Sing mula mapekal, sing mungkin bani. Eh, guru cangé mangku teja bebangkol. Eh, tuh orang apa sesabukan? Men sing itu ujang bani ngurin léak, mai. Cang bani undang léak, man. Siap ketok yang berang aku kan léak. Cang ini merempat ketok cang ngai rebut. Ini cang bani ngomong undang léak. Ih, harus jani, mai. Bener. Wih, adi jani, mai. Hah? Adi bener jani, mai, léak. Harus jani. Hah? Muni ramen. Itu cang wanen cang di ramen ini cang bani undang léak. Undang léak. Oh. Oh, di ramen ini. Bener. Nah, kini, bro, mumpung aturang ayah jadi bener. Ngiring yang bagawan, hah? Nyap sung ngigal dajane ben undang léak. Tuh, nah, sung ngigal ngundang léak. Pas, pas seru. Sing ada gaé. Yang cang sung ngigal cang undang léak. Men mumpung wanen jadi undang léak. Engkén. Tuh nak sun ngigel dani cang di ramen, bin jelas mulih nya kang atuah. Yang di ramen bani. Bener. Yang nyap sun ngigel. Yang bulu. Lu kayak tuang. Di sana mau keluar teman hidup, cang biasa di ramen cang wanen lawan kok. Di ramen ini. Oh. Nyap beri sungai. Malik aja. Nih, Bu, yang dasar kan ada parakan kini aja gua puri ini. Ah. Aduh, ujang madaya gitu dari parakan. Mana kece carane? Yén ci kalau madaya, de cang ajak madaya. Man? Belok tuh ada. Adi gitu nih. Yén raga peluru rakyat, ujang mapalu, didur kejer-kejer, berarti lengah tuh. Bener, raga baru satu betén. Didur mah pasti ujang raga nyak pengaruh uling didur raga masiat betén, berarti rakyat belok. Raga yang betén bersatu, yang kuat betén di didur sing banding enak-enak tadi. Oke, itu bener. Bener cang abo dewek. Maka. Ngelah bersikap dengan pendirian yang kacau balau dengan melawan antara kita dan Anda itu. Ujang peduli betén. Bener, maaf satu kata. Ini bahasa drama. Nih, ngiring doang. Bahasa drama. Mana kan? Ci tumben nawang drama. Oh, saya ngerti. Nih pelaku drama uling tahun 65 nih. Oh. Kudang tiban kang medem. Sot Covid lo. Hah? Sing ada ngupah drama. Kawin dani guys, yang pernikahan Ida Ratu Begawan. Sing kain ketemu. Boleh udah terus ngomong gitu, udah terus ngomong gitu, udah terus. Ngelawan, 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 ngelawan. Weh, balik. Ini orang mau ngomong. Ya kan, aduh, sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar. Ini dah, ya. Nyaman sini, nanan sini mau bako kan yo, pekak patut kena ci, wani ci kan pekak ya. Kan mau pekak ya. Mana kan? Yang bapan dia, mana mau pekak kamu? Yang dia kan mau pekak. Mana mau keket? Bawa tarian gung. Cai patok. Cai patok. Aduh, patok. Aku merasa ikut tuan, bukan tenan tuan. Bang, itu contoh. Lo teriakan aja nak cerik-cerik. Kawan. Oh, tidak nih tua. Oh. Berikan contoh. Oh, ada anak muda. Anak muda berikan contoh, tapi jangan perlakuan anak. Anak muda kelewatan dengan orang tua. Buktikan penonton yang menilai. Ngomong, cai. Ngelawan sih, Nuri. Ya, kadang. Itu tuh kalah. Arah. Arake, arake. Sing ama sing bisa. Ada sing bisa ama. Kita nak utang aturan. Aturan lagi. Pekak, Pacalung penampilan menghibur masyarakat banyak. Ben kondisi ini ingat satu lawan satu. Maksudnya satu satu. Satu lawan satu. Enggak, dia akan ngerti satu satu yang kan maksudnya. Satu, anu, satu, cangkir. Cangkir. Kopi. Kopi. Oh, satu sloki. Hah? Satu sloki arah. Ya gitu. Cak. Uluk itu satu cangkir kopi, satu botol arak. Oh, enggak loh, Mbak, ini. Muang, muang. Dari parekan tidak pernah gitu. Oh, kan ada di dalam ini. Ampun, di dalam atur, apa? Hah? Di dalam. Hah? Ya. Iya. Semua gelah nomor dewekan. Ya, jadi cari semua masuk. Karena bakal baosan gelah, nanti gelah ini, ke. Oke, John. Nah. Mangkin? Nah, ini lah. Oh, iya, ini lah, oke, di hari. Mangkin lapisan baosan ini. Cukup baosan gelah. Iya, ini ngomongin dasar. Ini, terus. Oh, niki hari ini semeton. Wah, patake dini. Nih, ini mari mas semeton sih ada aja. Semeton. Biar, biar. Eh, panak tumene. Dua, dua, Bang Ayah di kedatuan mau kejar, mau Bang Ayah. Nggih, Bang Suwadi, Bang boleh lunas. Oh, lunas apa? Tapi yo wénten, wénten yo pijo kan lunas. Yang sing ada? Pani lerah mriki gitu. Ini bukan ini. Niki, niki yang mulai nyago-nyago delod. Ada di kremasi. Saya calon. Nah, nyatet-nyatet. Aman, aman, misalnya enten kompor lima. Kompor lima. Wénten mangkin sawa papat, kuangan bensin. Iya, ngenapin. Ais, ais. Mula kénten, mula, mula kénten aja tiang niki. Ada ojok-ojok, ini maksudnya tuh. Lah. Icang, Pak, makanya hari ini ratu nih. Hah? Icang, dia betul sing juari mungkin. Ah, ini polos, lengah. Wah, biasa, bro. Biasa. Biasa. Ini mari nak wani lengah. Ada yang jelas ini. Sing ngomong salah. Hah? Bukan kayak tahun. Ayo. Nah, angsuang cang ajeng sing bali ini. Januari. Biasa, Truk. Biasa, Truk. Biasa santai. Amah, Truk. Beli dot takar nganggur umah adi sing juari. Bén, bén, bén. Belum, belum, belum. Bén. Biasa. Sing beli dot takar nganggur umah adi sing juari. Biasa. Sing juari. Santai, santai, gé. Sing juari. Biasa, Bapak, gitu. Sing juari. Niki, niki, niki tersangka. Bodoh banget ya, ini sing banget. Cai tersangka. Mangkin, mangkin dumun, mangkin dumun. Ngelen-ngelen gitu, ngelen-ngelen gitu. Sai, Bu. Kamu beli lempungin. Kengkén. Cakal orang sing baru. Gending biasa lu bukan masih. Cakal mau magending. Adi kengkén kan caranya menyanyikan lagu. Adi caplok pipin kan. Ini nyaplok, cai. Masalahnya sing ngerti. Kengkén, kengkén, nah. Sing juari. Sing juari. Sing juari. Hah? Cangkemmu, ini lu main. Kabrakan. Yang dalam istri, dalam Bagong istri, dukun nyen, kani. Jangan saya terima yang kita salahnya. Ampunang geneng panjang nih, kudu. Ampunang sangat. Saya kali gitu. Nah. Dia harus mempertanggungjawabkan segala perbuatannya. Sing milu-milu. Nah, jani, Jo. Milu? Rakat. Sing milu-milu. Kena bercanda nih, kudu. Kena bercanda. Nah. Bercanda? Nggih. Sekarang kan lagi mau pecat apa sih? Bercanda. Ampunang galak gitu. Dan yang dia mau pecat sama ganti dia. Tahu dong. Lu kijap, kijap. Ciplak, ciplak. Weh. Memang ke dalam puri ya. Ini jelas. Mas. Ini pipi kiri. Mara cotok pesek, bangsa iba ada anu pipi, cotok dan Amat, Bro. Amat, cari kami, mapan cari, Bang. Anu, Bro, Bro. Aduh, sudah pasangnya. Aing, balik kedek, kedek. Sing saya menghargai seorang wanita. Ingat, nah. Dunia hancur karena siapa? Karena wanita yang tidak dihargai. Duh, lama-lama, lama-lama. Duh, lama-lama penting dia kan keras. Oh, jadi apa, yuk? Ya, jadi apa, yuk? Dia keras, masih, ya? Itu yang meninggal, ya? Demen san Bayu, ah. Angsa, angsa. Ini. Yén mula bani, yén mula wanén, yén mula prawira. Satu cengkok. Amat. Nah. Amat, Bro. Ini apa? Amat, Bro. Tadi depan, dari belakang. Lu mau Itu selak amat. Amat. Payung ini dia wadai. Amat, tuh, aduh, lemah. Ini mesti nama selak. Amat ada selak. Nah. Ini yang saya titik amat. Mencai, baru nyaplok. Kencang, tanyanya, cang, makena, lemah tua. Makena, enggak? Nengak lo, ririh, tuak. Bagong istri. Pipi kiri, pipi kanan, amen sing puas lalungin. Lalungin langsung. Nengak lo. Di kene, di kedatuan. Bener, bener. Cang sing nyak. Ada sing nyak? Lalungin. Hah? Ngarit. Kena cai ke Ratu Begawan. Bener. Ini tuh dani pemedek sareng sami. Hah? Ping jebak sok ngidel, bani ngomong gitu. Bangsa, Bang. Ini, ampun. Ampun, ampun. Tuan di sekat, sama tuan di coba maniknya. Kenyam. Eh, béh, dong, bani bemani aja, jangan nyaman, eh. Iya. Panak di kiamat. Ini kopi curang pergi namanya. Apa yang terjadi? Kita bareng belakang ada nomor sensi, Cak. Ampura tu. Bang, apa? Ini titiang, ané wau sampun lintang, ampunang punika banget sampun. Cocok. Napi nak tua. Sesainya titiang benar untuk melaksana. Halus, Bu. Di lebihané pinausak. Tiang memang. Kok kadung masa basi. Eh, lihat, boy. Seniman pipi keres, aplok. Sing dadi lemah ati, apa? Takonin, takonin. Eh, sakit, lho. Takonin. Sakit, lho. Oh, tatu ngamone tatu. Eh, bingung. Ayang upah. Iya, ya. Bingung di LPD ada. Oh, gitu. Eh, sakit, lho. Sakit? Lho, cai ke mantap kan gitu. Ih, aduh, Ra, ke dalam, Ra, ke dalam, Ra. Niki domplok kok. Mana ke dalam sih? Ke dalam keris. Keris lain dalam ni. Jangan, jangan, Ter. Oh, aku berjalan. Berjalan ke datuan. Yang nunas minyak Sokasi. Sokasi. Jadi, Bokasi. Bokasi, gitu, di Sokasi. Apa omongan apa serba salah. Lain benar kepada. Nggih, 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 nggih. Terus, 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 terus. Nah, tugas Déwa, kawin beliné Déwa. Ya. Syarat saja beli ngrauhin Déwa dulu jani. Beta napi? Sawiréh beli lakar kemu ka Winupura, ngatutang jematan pengaman ini, mengkayu Déwa. Ini berita. Ka Winupura. Nah. Oh, ning. Rika di Winupura, wénten Arjuna, tiang ngajak, sebelum rika majodoh. Oleh jodoh, ya. Inggih. Nah, kalau yang kasih, jadi bareng-bareng. Lagi tuh, Winupura. Niki barangkali sami sareng. Nggih, nggih, terus, terus. Iya. Nah, nih. Ini.